Na kwĩka nesa. Malelũ ma area yitũ ya Mũmbũnĩ, kũũ kw'onthe Kateve, Upper Kĩandanĩ, Lower Kĩandanĩ, kĩla kona, nĩtũendee na ũmasisya, na kũla kwondeka drift, mpaka kũya kwa Mũkũnũ kw'onthe, nĩtũendee na kũ make sure nĩtũkwaĩlya Mũmbũnĩ, kenda ũkui nthĩnĩ wa area yitũ ya Mũmbũnĩ ũkethwe wĩ mũseo. Nĩtĩsĩ Mũmbũnĩ ward nĩ andũ aĩmi na me vata mũno na ndilikasa, na ndikathĩĩa my colleague in the Department of Agriculture nũndũ wa function ĩno nzeo ĩkatĩte across the entire county. Your Excellency, wĩa waku nũendee na ĩwĩka na andũ ma Masaku. In the former administration, vai kĩndũ kya ũkweli kya kũandĩkani kwa andũ ma mũika kyaĩkĩka ta kya mũthemba ũyũ. Nyie nĩneethĩiwe na ĩvuso ya ũthũkũma in the first county government ta deputy speaker. Na nĩngũlilikana syĩndũ syeekawa ĩvinda yu, weew'aa mũyĩwa tiende tĩke water mapping. Nĩmũũlilikana mũyoka ũmbĩĩwa tũsamũ nyũmbanĩ kwenyu mũsyĩ. Na mũyĩwa nĩmũetewe shower. Nĩyavikie. Ũsu ti mũkola ĩ? Ũsu ti mũkengani ĩ? Vai maana ma ũlulutĩkya ene nthĩ na kũmakenga syĩndũ ũteka. Gavana Wavinya emwatha syĩndũ sya ũkweli na ayĩka. Nĩwĩsĩ nĩ kava ũkaweta syĩndũ itatũ na ũyĩka kwĩ kwathana syĩndũ ngili, na ũilea kwĩka kĩndũ. Ama namna gani? Ooka akenga andũ maitũ, mbesa syanyuwa, syatũmĩwa, syaenda. Asu manatembeaa na mũsumbĩ ĩle mũsumbĩ ne kũu. Ũmwe wa nakũya Kibwezi West, nĩmũlilikene, anathũkũma na gavana Mũtũa vaa. Ayũka vava, ookĩte ate na kĩndũ, atwaĩte ngalĩ ngũũ. Ayĩnũka kũu, anenũkie ausũĩtye makunia ma mbesa. Athi kwĩtya kĩvĩla na mbesa sya andũ ma Masaku. Inyw'ĩ andũ ma Masaku nĩmwĩw'aa mũyo? Ũla ũngĩ wa vaya Kĩtui akũnĩte o kĩndũ kĩva? Ooka vaa Masaku, manengetwe ũthei nĩ gavana Mũtũa, mbesa sitũ, syana sitũ inyamaĩa vaa, makua, athiĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũyĩ. Nyie ndiũka vaa Masaku tũisakũa, nĩ na mheshimiwa noona vaa naye anasemba. Tĩyũka ũthũkũma vaa Masaku. Mheshimiwa Caleb twamũandĩkĩte nthĩnĩ wa County Assembly Service Board ta one of our commissioners. Na ĩvinda yu no teesĩ ũndũ wĩanaa na kĩla watesaa. Na ĩtina wa myaka 10 alika ũthũkũmana na gavana Mũtũa, aya amwe maikua matwaĩte u nake ombanĩsya vaa, nĩkyo nookie ũmwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe na mbesa syenyu. Nĩwĩsĩ nĩ lazima tũtavanie ũkweli. Lazima tuambiane ukweli. Andũ ala manaprofitiie na county government ya Masaku na koti wa andũ maitũ, nĩmo yu maendie kuma kũya nza makokaa kũete matharau vaa Masaku. Mayona vaa ta vate ũme na vate aka maũtetea county government ya Masaku. I want to tell you, ala mũũvũthya gavana Wavinya mũyona ta mũndũ mũka. I want to tell you, as we don't treat her as a woman, we treat her as a leader in the county government of Machakos. Now I tell you, behind this lady, there are other great men who are out to protect the county government of Machakos. Vai mũndũ wĩna mwanya wa kwĩsa kũete kĩvũthya nthĩnĩ wa ũtongoi ũla wĩ vaa Masaku. Na vai vandũ vena vacuum. Vai vandũ vena vacuum. We want to tell, kama wewe ulikuja ukafanya kazi hapa na ukaenda, uende ukiendanga. And do not tempt us. Wewe usitujaribu, usitujaribu hata kidogo. When you had the chance, you conned our people. Tiyaona andũ ma mũika meano meũnengwa wĩa in this county government. Titaona hata kidogo. Juzi nĩmũnonie gavana Wavinya ai launch 1000 youths matrainĩtwe, makanewa valũa na makanewa ifaa sya kũi kwambĩĩa biashara. Inyw'ĩ andũ ma Masaku mwaona kĩndũ kya mũthemba ũsu? Na inyw'ĩ gavana aendee na ũvĩndũa maũndũ ma mũika witũ. Nĩmwatavw'a weekend twĩ na Governor's Cup ĩthaũkwa at the sub-county level. Na nĩtwĩkwĩthwa na competition ĩsu yũkothela December. Tiyaona any investment of that magnitude in our youth for the last 10 years. But in the 3 years of a Governor Wavinya administration, we have seen transformation that is clearly targeted to our young ones. Ĩvinda yu mbesa na opportunities syanenganawe kwa syana ite sya county ya Masaku. I want to call upon our people. Tũende tũkatetee na tũkaũngame na gavana witũ. Ve andũ meenda ũthi ũmũvĩngĩĩsa wĩse kwĩthĩa vatili ũ focus na development ĩla ĩkũka ũmũvikĩa inyw'ĩ. Wĩthĩe meenda akwatye wĩa wa ũkũna siasa. Na nĩtũneesĩ gavana Wavinya ũyũ ndaneevũthya mũsumbĩ. Nũndũ mũsumbĩ we mwene ndaneemũ-invite mbũmbano syake. Andũ mana-inviteawa na WhatsApp na mũtandao. Gavana Wavinya aũngamĩe the second tier of government according to the Constitution of Kenya. Just like the president is in charge of the national government, we also have a governor in charge of the county government of Machakos. And the constitution demands that the two levels of government must cooperate with respect to one another. Ama namna gani? So vai silikalĩ nini. Katiba nĩkanenganĩte ũthei nesa, ũkesa kwĩthĩa veneke ve silikalĩ ya kitaifa, na ve silikalĩ ya kaunti, na vai ũmwe mũnini kwĩ ũla ũngĩ, kĩla mũndũ ĩmũnenge wĩa wake, na veneka kĩla level ĩkanengane heshima. Ama namna gani? Inywe nĩmũnendaa ngavana aende akaembarasiwe vau? Inywe nĩmũnendaa ngavana aende ũmbanonĩ wa kĩvũthya? Mũnoonie kĩvũthya kĩla kĩnavenĩie Makueni? Mũtongoi witũ akaumangawa anene ma kyama mae vau. Kĩndũ kya mũthemba ũsu kyonekie vandũ? Nĩũkũlya we ĩ, ve ũndũ mũtumĩa ũla mũchungaji watũtavya vaa? Vandũ ĩthe yaku na inyia yaku ũkũumwa we nĩ nzama ĩsu. Nzama ĩkũumwa ĩthe yaku na inyia yaku, ona wĩ mũnini, ona wĩ wa standard 1, we waĩ ũmĩũngamĩla. Nzama ĩno tĩyamanyie, tĩyeloele Makueni, toona Kitui, tamanya nzama ĩno yĩna kĩvũthya na yĩna kĩumani. And we want to tell His Excellency the President, 2027, usingojee mtu mwingine. Utangojea, utakutana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sio mwingine. And you know what Kenyans want? Ile kitu Wakenya wanataka sio mtu ako na kiburi mingi, ule mtu anapeana ahadi mingi, ama ule mtu anaongea maneno mingi. Ni ule mtu ametulia na ako na roho na moyo wa kusikiza maoni ya wananchi. Na usiseme ati wewe utapanga sisi 2027. Hakuna mtu anapanga mwingine, raia ndio wanatupanga 2027. Na hakuna raia umechukua ukaweka kwa mfuko. Sisi vile unaongea na raia, tunaongea na raia namna hiyo, si ndio? Na huyu mwenye ametulia hivi, mwanadiplomasia, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ndiye tunaleta tupambane na wewe in 2027. Na nĩenda kũtavya Mheshimiwa William Ruto, Kalonzo wa Musyoka has been there, is tried and tested, and has served as the vice president of the most successful president in the Republic of Kenya. He has the knowledge, the understanding, and the know-how of running the government of Kenya in a manner that is respectful to the people of this country. Na ndio maana ameenda Kisumu, wamemkubali. Ameenda Mulima, wamemkubali. Sisi hapa Machakos na Ukambani yote hatuwezi wachilia yeye. Tuko na yeye mbamba kwa mbamba, sako kwa bako, na utapatana na yeye 2027. Ngange no mukamyaka nena mpaka uke. Mungu na wabariki, tutarudi tena. God bless you. Asanti. Nĩna ũla wa mwisho, waziri wa Trade and Industry, aumĩte vaa. Nĩmũmwĩsĩ? Kilonzo Mũsono. Mũshono? Eh? AKA Mũshono. Asante sana, Governor witũ, Your Excellency Wavinya Ndeti, na andũ maitũ ma Mumbuni North. Nĩkũlw'a nĩ aheshimiwa kana konoolwa nĩ kĩsoi. Mbaitũ andũ ma Mumbuni nĩmũlilikene kĩsoi ũyũ. Alo? Kĩsoi ũyũ ĩ? Nĩenda ũmũtavya o kyuo kĩmwe. Nĩmũlilikene ũla walĩsilye kĩvendela kya Kenya, Mount Kenya? Etawa ata? Etawa ata? Kwoou nĩmwona nake ũyũ nĩwe ũkũlĩsya kĩvendela kya Mũkamba nthĩ ĩũlũ wa nthĩ ya Kenya. Nĩmweew'a? Mbaitũ andũ ma Mumbuni North, nĩenda mũmanye atĩlĩlĩ, masindano ala me vaa Mumbuni nĩ ma mbaĩ. Nĩ ma kyaũ? Na kĩvũthya kya Mũkamba, tafadhali, kĩikambĩĩe vaa Mumbuni. Ithyĩ andũ ma kũya Yata, Nganga wa Ngangani numĩte kũya Yata, teeawa nĩ kũkũũ ta andũ ma Ngelani. Ngelani ti vaa ĩũlũ? Ũmanyi ndwambĩĩe kũũ Masaku? Asũngũ maĩ vaa mavĩvie na ala angĩ vaya taoni. Na inyuĩ mwambĩĩa kĩsomo mbee, si ndio? Kĩvũthya kĩitonya kwambĩĩa Mumbuni North. Tumekataa. Lazima watu wa Mumbuni North muende mũkaũngame na mbaĩ na mũithi mũkanengane heshima kũla kwĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, nĩ kenda mwanake ũũ ekalĩla kĩvĩla. By the way, for your information, kula sya Akamba wongelany'a na sya Mũlĩma syĩ nini, o kula nini mũno, tĩanyi kĩndũ kĩĩ na tĩosa. Lilikanai William Ruto asindie na kula milioni 6.2. 7.2 million. Nake Raila ena 6.9. Sitũ sya vaa milioni 3 point something. Twongelany'a sya kũya kĩĩmanĩ milioni 6 na kĩndũ. Isu nivikie milioni 9. Nĩmwangwatya? Na kũya Makũyũnĩ nĩmekũaanĩka. Nĩtũkũuta kula ku, nĩtwosa more than 40%. Na kũya Coast nĩtũĩ na makazini ku, nĩtũkwosa kula ku. Kalonzo wa Musyoka ndiye rais anayekuja bwana. Nataka kuwatangazia kama hamjui, ndiye rais anayekuja. Lakini dress rehearsal yĩkũnwa vaa Mũmbũnĩ na mheshimiwa wĩtawa ata? Mheshimiwa wĩtawa ata? Ĩla mwetaviw'e nĩ mheshimiwa majority leader, taisye, nakwĩa Kalonzo Musyoka ũimbĩa Komboa Kenya. Kalonzo Musyoka! Kalonzo Musyoka! Wavinya Ndeti! Mbona kaka Wavinya mũyũkũna nesa ĩndĩ? Wavinya Ndeti! Wavinya Ndeti! Ĩĩ, kayũkũna ta kala kalangĩtĩe ndo manenga one term. Alangĩtĩe ũvuta. Kaka Wavinya nĩ tunaidunga, tunaidungilia. Hebu nionyeshe. Tunadungilia Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti. Na Kisoi. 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 Mungu na wabariki. Okay, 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 okay. Haya. Tulia, tulia hapo, maliza mambo ya magari. Sawa, sawa, Inspectorate. Sawa, malizeni hiyo. Haya, sawa. Ataĩwe Yesũ. Ataĩwe Yesũ. Andũ ma Mumbuni North na aeni ala angĩ onthe mokie kuma Masakũ, nĩenda ũmũkaribisha kũũ Kasinga, nĩkw'o kwitũ. Alafu ndikethya Mathe, mam, ũvo? Ndũngame, andũ makwa nĩmamanye ĩ. Ti sawa. Aya, safi sana. Asante, mam. Nĩneena maũndũ o elĩ. Ũndũ wa mbee nĩ ngewa ya ũmũnthĩ ya agriculture. Na nũndũ katika department yaku ĩmwe ya industry, kwĩsĩla kwa governor na silikalĩ yake na governor ĩla nene ya national government, nĩtĩaka kĩndũ kĩtawa CAIPS, County Agricultural Aggregation Parks. Na parks isu nĩsyĩtha syĩ market ya NAVCDP value chain ithi syĩ vava. Ii itano syasakũiwe nĩ Masakũ. Na ti 75% tikilĩte namina. Kwoou nĩmũthokywa either mũke mũete syĩndũ syenyu vo, kana nĩ inyw'ĩ ene mwĩthe mwĩ aggregators. Nĩ kenda mwĩke kĩndũ kĩtawa value addition, kana ti w'o? Nĩona manyanya vava na Masakũ ndisi vandũ vaseũvaw'a tomato sauce. Syonthe tĩkĩtaa kumya Ilovi na kũ-import. Taĩle ambĩa yu value addition. Kwoou katika CAIPS, nĩ ĩvinda yũkĩte ĩteambĩa value addition, tĩsonge na mbee. Ti ĩmwe. Kĩla kĩngĩ nĩenda ũneenea siasa. Wa kana ũũ yongĩ eka wa kyumwa kĩĩ, next Thursday, tĩne tukũ paa Mumbuni North. Na Mumbuni North yĩna vaati mũno, nũndũ noyo ward ĩla yĩna by-election Ũkambanĩ w'onthe. Na by-election ĩno yũkie ĩvinda yĩla nake Stephen Kalonzo wa Musyoka the sixth ũkwĩtha ayĩtya kĩvĩla kya president 2027. Ti ĩmwe. Na suo ũsu tĩkaamũka tene tĩkakũne maũndũ atatũ. Ũndũ wa mbee nĩ kũmina kĩvũthya kya Mũkamba. Tĩkakĩmina 27th. Ti ĩmwe. Tĩkathi vaaya tĩtumbukize kula, tĩikũnĩa kula mbaĩ ya Mũkamba, tĩmine kĩvũthya. Ũndũ wa kelĩ, tĩketha tĩikũnĩa kyama kya Wiper na Kisoi, nĩ kenda tambĩĩe savalĩ ya Kalonzo wa Musyoka ya ũthi State House 2027. Ti ĩmwe. Savalĩ ya ũthi State House yambĩĩa va? Mumbuni North. Kũu ti vaati mũno. And Your Excellency, nĩngwenda 2027, Stephen wa Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka president witũ, nũndũ akatw'ĩka president, wĩmũete ĩngĩ vaa amanye vala savalĩ yambĩĩe, nĩ kenda athũkũme andũ make ma Mumbuni North, kũu kwĩkale ũndũ ũngĩ. Ũtongoi wĩ mutia mũno. Ũkatiaĩw'a mutia wa ũtongoi. Mwĩkũyũ na Kalenjin nĩmesĩ mutia wa ũtongoi. Ti ĩmwe. Savalĩ ĩno, nyota ya uongozi iko na Stephen Kalonzo Musyoka, na itapitia kwa Anthony Kisoi. Please come. Savalĩ ya ũthi State House ya Kalonzo ĩyambĩa na Kisoi. Kisoi, wĩ vaati, you're a very lucky man. Nũũ tũkwota, ũkwota kw'oko, tambĩa savalĩ tivungũe, tiendete State House Ilovi. Kwoou matukũ asu 27th, Next Thursday but one. Tene, kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Tukifanya hivyo, tutakuwa tumesimama imara na chama yetu ya Wiper, imara na mbaitũ ya Mũkamba, imara na Stephen Kalonzo Musyoka, imara na Excellency Wavinya wa Ndeti. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Assalamu alaikum. Wow. Wakulima oye! Wakulima oye! What a great day for Machakos County. I am honored to stand before you today as we launch Agropreneur Extension Model, a major milestone in our journey towards transforming agriculture and restoring dignity and prosperity of the Machakos households. In our county, agriculture is not just an economic sector. It is our lifeline, contributing to a remarkable 73% of household income. That is why my administration consistently champions Chakula Mezani, Pesa Mfukoni clarion call. When I took office, I made a commitment that Machakos farmers would never again walk alone. Today, I am proud to report strong progress in the revitalizing of our major economic backbone. Ladies and gentlemen, in the last financial year, my government rolled out targeted interventions to boost production and shield farmers from rising challenges. So far, some of the key achievements include distribution of 136 tons of certified seeds to farmers across all the wards in Machakos County. Provision of assorted agrochemicals to combat crop pests. County-wide vaccination of livestock to control deadly disease. Livestock breed improvement through artificial insemination and the distribution of 1-month-old improved chicks. These interventions were not just projects, they were also investment in your families and your farms and the future. And we also gave, through climate change, tukapatiana tena seeds, tukapatiana mbuzi, the Gala goats. Tyo mwanani moni endi nengane Gala goats. Na tyo mwĩsĩ Gala goats yĩ ia. Eh? Nanengane Gala goats, nasyoka nanengane mbeũ, nanengane tũswii, nanengane lĩu wa tũswii, na nye ndinenganae tũswii tũla tũnini, nĩnenganae tũswii twa myai yĩana ĩtatũ. Nĩtakwatĩanĩa tũswii tũla tũminĩte vaccination, nĩ kenda wosa ũthi wee ĩtw'ĩke kyaũ? Ngũkũ. Na bado twĩ nasyo, nĩ na 10,000 sya ũnengane Masakũ. Ladies and gentlemen, in the past 3 years, my administration has embarked on investing heavily on strengthening agriculture extension systems whose weakness has been occasioned by years of understaffing and lack of investment. It is worth noting that without strong extension officers, farmers cannot access modern technology or reliable support, something I could not allow to continue. Nĩmwatavw'e ĩla nookie kũũ, neethĩie Ministry ya Agriculture yĩ ngw'ũ. Neethĩie staff me demoralized. They were very demoralized. Ve amwe ma retire, wethĩa ona vai succession plan. Na nĩyanĩforceie, ona nĩ retain amwe, nĩ kenda mandetheesye kũtrain aya anini mekũka. Nũndũ tũtena athũkũmi aseo nthĩnĩ wa department ya agriculture, tĩyĩsa kũendeea. Kũaa agriculture nĩ kũaa andũ, nĩ kũaa mbaĩ. Agriculture yookĩla, kĩla mũndũ emĩthaw'e na mwanya wa kwĩnenga lĩu na kũfeed family yake. In order to deal with those challenges, my administration undertook the following interventions. Hiring of 16 veterinary technical staff. Nĩw'a tũsaũ kũũ tũsyaĩtwe. Nĩnamonia kĩndũ wa ng'ombe. Eva. Nĩmwona kĩndũ wa ng'ombe. Nĩw'a tũsaũ tũmwe twĩtwonawa vinya. Na nĩ twa grade. Eh? So, thank you very much for that. Kwoou mwenda kũvĩndũa mbeũ, ũkai kwa department itũ ya agriculture, tũmũvĩndũĩe mbeũ ya indo, nĩ kenda mwĩw'e mwĩ na mbeũ nzeo. Na twĩ na budget ya kwĩka syĩndũ isu. Employment of 14 livestock production officer. Ona athũkũmi ngalĩnĩ ya indo mayaĩ vo, naandĩka 14. employment of 19 agriculture officers, employment of fisheries technical officers, and hiring one cooperative officer. Department ĩsu bado nĩna shortage kwa cooperatives, and we are working on it. We are advertising more position. Na ve agripreneurs amwe, ĩla na advertiseie mawĩa, ve agripreneurs amwe ma apply na makwata mawĩa. Yuyu inyw'ĩ na advertise mawĩa, nĩenda mo apply, mwose mawĩa asu, mume vala mwĩ, angĩ malike vo. And you are going to be given priority because we have trained you. Nĩtũkũandĩka Andũ aa maingwatangĩie mathangũ aa makwa vaa mambulanĩlya mathangũ. We are advertising veterinary surgeons, 40 of them next week. Kwoou, mwĩke ata? Mwa apply, nĩ kenda vala nĩmwĩkĩte yu, mume, angĩ malike kyaũ? Nengĩ titumĩte o mbesa tiimũ train. Na mwĩaĩle ũlika vangĩ mũkauma angĩ makoka makatrainiwa makosa wĩa ũsu wenyu. Na we will consider, we are going to give you as priority. Ve syana syatrainiwe Israel, na naitrainiie nĩ Chief Administrative Secretary, Assistant Minister kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Syana isu inaumie Israel, imwe ũmũnthĩ syĩthũkũma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩneene mbee, ĩla naendie vaya noosie na natraini naitwaa Israel, ũmũnthĩ nathũkũmi nĩandĩkĩte vaa kauntinĩ ya Masakũ. Syana ii sitũ no twĩsilĩlasya. And I want to tell you, you're the youth of this country, let nobody underrate you, let nobody undermine you. Kwanza, ona mwĩ akili mbee witũ, ekai nĩmũtavye. Tithye tĩisomethetye syana ithi. We have educated you. We have given you the best. We have exposed you more than we were exposed. Kwoou, opportunity wakwata, osa. Nake mbwe wĩ wa Masakũ, ona ndũkavenasye kelĩ. Do whatever you can do to get that opportunity. Tyo mwĩsĩ ngavana wenyu ndavenasya? Eh? We need to be proactive. Tembwe ti proactive, we will go far. Ladies and gentlemen, to enhance mobility and ensure every farmer is reachable, my government has procured 40 motorbikes for field officers. Extension must happen in the fields, not on our desk. Wĩa wa athũkũmi makwa kwĩkala ovisinĩ, na manekalaa ovisinĩ ti kwenda kwao, nũndũ maiaeonie mwelekeo. Wĩa wa athũkũmi makwa ma agriculture kwĩkala ovisinĩ nĩwĩkie ata? Nũthelile? Tũmota nĩ tũũ, na tũngĩ nĩ tũũ twĩ na ngalĩ vava. Tũmota 40. Nĩnenge extension officer. Mũĩmi enda extension officer, akalĩsa kamotanĩ, akathi ũnenga mũĩmi kyaũ? Advice, service. Today marks a turning point. We are officially launching the Agripreneurs Model, a fresh, youth-driven and tech-enabled approach of extension. Aa me na energy. Aa no mavisit, nĩandi visit mĩũnda 10. Mo no mavisit 30. Nengĩ ti ũw'o? Namo nĩmena technology, nĩmesĩ ũtũmĩa simũ syoo. Ve syĩndũ mbingĩ. Ona no one ũwau, ũkona scan yu akaũtavya. Na simũ yake, akaũtavya ũwau ũsu nĩ kyaũ, na yu ũtavya ona ndawa ĩsu nĩ kyaũ. Syana ii sitũ, twenda kũtũmĩa akili syoo nesa. Twenda kũitũmĩa akili syoo nesa, na kũtũmĩa akili syoo nesa nĩ ũndũ mo nĩ exposed, na nĩmesĩ ũvoo wa technology, matũtetheesye kũmina mathĩna maitũ na technology ĩsu. Na twĩsĩ vinyanĩ wa Ngai nĩmekwĩka ũu. We have brought a board of 170 energetic young entrepreneurs, each professionally trained in different agriculture fields. now deployed across the 40 wards of Machakos County. The mandate includes training, supporting farmers, digitizing farmers' data, administering basic animal health service, facilitating input access, as well as strengthening market linkages. Ai nĩmwĩaĩ, syana isilye vava. Nĩmwona syana isilye vava? Ona cooperatives, na aĩmi ala me vaa na ma chairman, please, manthai ala me wodinĩ syenyu. Syana ithi, they have a wealth of knowledge. Yaani, na exposure, na experience, syĩndũ ila tũtrainĩie syana ithi, mwasyosa, ona cooperatives-inĩ syenyu, mwathũkũma namo nesa, Masaku will never be the same again. Tũtũmĩe opportunity ĩsu, tũtũmĩe opportunity ĩsu vandũ va twasye knowledge ĩno ya syana sitũ. I am happy to report that so far we have digitized 24,595 farmers. Nĩtwakwatĩanĩa, nĩtũdigitizĩte kombyũtanĩ aĩmi 24,595. Kwoou ona nĩ o vaa no nĩsĩ aĩmi makwa vala maĩ onthe. This is the new energy our agriculture sector has been waiting for. Youthful, tech savvy, and passionate. To our agropreneurs, you are the bridge between our farmers and modern agriculture prosperity. I want to repeat this again. To our agropreneurs, you are the bridge between our farmers and modern agriculture prosperity. Kĩla mũvundĩiw'e, tembeai nakyo, endai mwĩke nesa, na Ngai akamũathima. Nasya wĩ kũũ ĩũlũ wa nthĩ, ona ndũketeele wĩwe nĩ mũndũ asanti. Weeka nesa, Ngai eew'a mũyo, onayo ndunia nĩyeew'a kyaũ? Nĩyeew'a mũyo. Keep up the excellent work that you've been doing. In the coffee sector, my government has taken bold steps to strengthen the cooperative societies through farmer training, provision of grants, as well as subsidized farm inputs. I have noted that many societies need modernization, and as your governor, I am committed to restoring the glory of Machakos coffee. Aĩmi ma kaawa tyo tũtambĩtye? Tyo tũtambĩtye kaawanĩ? Ĩ? No twĩkombe na myaka ĩngĩ ĩtano ĩnavĩtie? Nĩtũsongete kana tĩisongete? Nĩ Ngai mũseo, na nĩkyo mũkwona ndyĩkĩa mbesa kwa cooperative ithi syenyu. Kembwa nĩ machine, mũthooe machine ila itonya ũmũtetheesya kumya kaawa kaseo. Nĩkyo mũkwona tĩyĩkĩa ona mbesa sya fertilizer. Ona naũnenge ĩkunia mwĩ andũ elĩ, olanai katĩ, naku ithooa, ũyongela yĩngĩ. Nĩ kenda kaawa wĩke ata? Ũsonge, na ũsukuma halfway, naku, na ũsukuma kilomita 1, naku ithi kilomita siana? Kilomita 2. Kwoou, aĩmi maitũ ma agriculture, in the 2022, nenda mwĩthukĩsye nesa, 2022-2023, nalika ũu ta ngavana wa Masakũ, serikali yakwa nĩyanenganie 62 million in grants to Mũkũyũnĩ. Mũkũyũnĩ meva? Mũkũyũnĩ ndyamũnengie mbesa. Aya, Kakũyũnĩ meva? Kakũyũnĩ ndyamũnengie mbesa. Aya, Kambũsũ mwĩva? Chairman wa Kambũsũ tyo ndyamũnengie mbesa, na namũnenga ona fertilizer mbingĩ vyũ. Yeah? Kambũsũ Cooperative for Fertilizer and Agrochemicals. We have also disbursed 60,000 coffee seedlings. Already nĩnĩnenganĩte mbeũ 60,000. Tiw'o? 60,000, 60,000 sya kaawa. Na nĩtĩineena oyu nĩna mĩtĩ, seedlings sya kaawa 30,000 ila ngũnenga aĩmi. Na isu nĩ nini. Nĩtũkũendeea na ũthooa nũndũ nĩenda tũsyoke kaawanĩ. Nĩmũlilikana ve ĩla ĩvinda kĩla mũndũ watusaa kaawa akeka ata? Makakũa kaawa. Tĩinavikĩte vandũ andũ makakũa kaawa. Ekai nĩmũtavye, nyie ndiĩ mũĩmi wa kaawa, nĩĩmaa syĩndũ ingĩ, lakini yu ndienda ngũĩ, onakwa ngũĩma kaawa. Na ĩngĩ nĩno, ngeiona mbesa ila mũkwata. You're getting good money. If you can get 100 and over 120 kaawanĩ, nĩtũsongete nesa kana tũisongete? This year, under the National Agriculture Value Chain Development Project, five coffee cooperative societies have qualified for modernization grant totaling to 45,820,330. Kasinga, mayakwata milioni 8, 8,469,750. Kalilũnĩ, meva, makwata 9,030,000. Mũkũyũnĩ maiva, mwakwata 8,600,000. Kĩlalanĩ, mũiva, mwakwata 9,910,000. Kambũsũ mũiva, mwakwata 900,810,580. Mbesa isu inaendaa va? Nĩtakwatĩanĩa? To these boards, use the funds wisely. Every shilling deliver value. Let transformation be feasible. And to all coffee farmers, prices are rising, productivity is improving, and we even celebrate Musilili Cooperative. Musilili Cooperative meva? We celebrate Musilili Cooperative. Nĩmwĩsĩ, they ranked the most improved society nationally. Musilili, makũnĩei moko. Tĩawaĩ, wĩ vala ũĩ, ĩka kĩla ũtonya. Weka wathi we, weka kĩnĩ tũdot. No ndwenda ũkekĩa tũdot twingĩ vandũ. Ĩ, maendeeo ma tũdot, tũdot, tũdot. Tũdot tũu wĩkĩaa tũkakwatana na tũkembwa twĩ kĩndũ kĩnene. Musilili tũdot twenyu tũla mũkwĩkĩaa twa improvement, ũyumĩlile kĩndũ kĩnene, mwaumĩla the most improved society. Kwoou Ngai namũathime yu, ĩla ĩngĩ tĩenda tĩrangĩwe namba ĩmwe kwa vinya wa Ngai. Ladies and gentlemen, I wish to recognize and appreciate the role played by SACCOs in fostering economic growth and financial inclusion in our rural communities. They have continued to provide credit, promote savings, and empower farmers to invest confidently. Asante SACCOs. Thank you to our SACCOs. My government is encouraging the formation of farmer SACCOs in every ward. Na tafadhali, kĩndũ kĩkĩ ngũmwĩa nĩ mũsaũvye SACCO ya aĩmi kĩla ward, tĩikavũe ngũĩ nakyo. Nũndũ yu ndiumya mbesa serikalĩnĩ, ndiũnenga individually. Nũmbelewa? No numya milioni 10 kana 20 nganenga SACCO. Nũmbelewa? Nĩmũmbelewa? Kwoou, tafadhali, SACCO ithi twaisye nĩtĩseũvye. Ward ila mataminĩte, we have already done how many SACCOs now? 26. Twĩna 26 SACCOs sya ward imwe. Kwoou ve ward syana 14 itaseũvĩtye kyaũ? SACCO. Na mavũa ngũĩ, ninyie ngũĩyĩete vau mandavye ĩ, what is their problem? Ti sawa? Na andũ mayĩekana na kyaũ? Na siasa. Tũseũvye SACCO. That is the only vehicle I can be able to give you money. Vate kyaũ? Vate makũlyo. Ti sawa? Nĩ andũ ĩ, nĩwĩsĩ nũseo. Nĩnew'ĩte wate atumanu, lakini nĩ andũ wamanya ithi, ithi nũsyĩsĩ. Nĩmũmbelewa? Aĩ kĩla nye ndonya ũmwĩka. No nĩseũvye malelũ, ngaete stima. Ti ũw'o? Ngamũnenga kĩw'ũ. Lakini inyw'ĩ ndamũempawĩte ta andũ. No wĩa mana. Syana ii syakwa, syana ii syakwa ndakundĩtye vuluu wa kĩsomo, no wĩa mana. Syana ii syakwa ndaitrainĩte, no wĩa mana. Kana kaa kakwa kamwe kathi kaũngamane vava Kĩambu kana o Kajiado na kangĩ kate kasomu, kala keoswa nĩ keva? Vaa Masakũ nĩkundya vuluu wa kĩsomo. Na nĩkyo mũkwona nĩnosie syana 1000 na train youth service. Noosa syana 1200, 400 natwaa driving, 400 nanenga boda boda licenses, 400 na train digital. A investment yakwa, ti yakwa, investment yitũ ĩla nene, ekai nĩmũtavye na andũnĩ aa. Na andũnĩ aa ta manenga mũuo, ona mĩsyĩnĩ tĩkekalaa nesa. Nũndũ kĩla mũndũ akembethaw'a na ũndũ waĩka ata? Waĩka, nĩmũlilikana mai strike, mayũka maka, ĩla kwaĩ maandamano. Mambĩie, "Mama, tunakuja kukusalimia." Nakwa namea, "Nyie ko nĩ na thĩna, na ĩngĩ ndio inyia enyu, ũkai mũngethye, ngamũw'ĩa na tĩineena." Nasyoka namea, "Nũndũ mwĩ aingĩ mũyĩsovika, ekai nũke kĩla ward." Nĩnekie public participation ya youth kĩla ward. Nĩnamwĩthukĩĩisye. Mwandavya kĩla mwĩka ata, mwenda, you will start seeing the fruits yu. Ala metisye ngũkũ nĩmeũnengwa. Ala metisye matuvalĩ, nini, mashini sya kũseũvya matuvalĩ nĩmeeka ata? Nĩmeũkwata. Kĩla metisye nĩmeeka ata? Nĩmeũkwata. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtaolanga kĩneene kingĩ mĩsyĩnĩ, na especially Machakos County. Mũndũ asũvĩaa mũsyĩ wake. Mũsyĩ ũla wakwa nĩ naw'o nĩ va? Nĩ Masakũ. My government, namwe, is encouraging the formation of farmers sacco in every ward to help new sacco stand on their feet. We are providing 1 million inclusion grant to cover rent, ICT equipment, and members mobilization. Ndiamanenga milioni 1. Wĩa nĩ kwenyu. Wĩa nĩ kwaũ? Ai, Equity Bank yambĩĩisye ata inyw'ĩ? Nĩmũmbelewa? Equity Bank yambĩĩisye ata? Ndyambĩĩisye oou. Kĩla mũndũ nĩ etũme. Twĩtũme na tĩitwaa Ngai mbee. Ithyĩ Akamba twĩ na kĩndũ kĩnene mũno nthĩnĩ witũ tĩtakyumasya. Ngai no ũka we mwene ateũtũma mũndũ akakĩvingũa, tĩkonie andũ what we are made of. Because I believe as Kambas, hey, kengwe no ithyĩ takwatĩe majeshi ma Kenya, ĩ. Nĩmũmbelewa ĩndĩ? Akamba nĩmo makwatĩe serikali. Attorney General wa mbee aĩ Mũkamba. Ũla waũngamĩe army wa mbee aĩ Mũkamba. Vanavikie vandũ andũ mambĩĩsye ũtũkinyanga, lakini yuyu tĩimakũna China. In China, people don't make too much noise. Mavinda sya makakũna wĩa, wĩa ũkeka ata? Ũkoneka. Ala mena mĩnuka ya ũtenda kwenda maneenete kũu kw'onthe, we don't have time for that. Tĩlike wĩanĩ na tĩyova kĩmwe, tĩtwae Masakũ yitũ mbee. So let us grow our Machakos as Machakos people. Mumbuni North Sacco, 1 million. Kalama Farmers Sacco, 1 million. Muthetheni Mill Sacco, 1 million. Muko Sacco, 1 million. Ikombe Progressive Sacco, 1 million. Kachungi. Kachungi Sacco nayo chao, 1 million. Yue, asu mayanengwa, vai ala angĩ matananengwa, ala matafomĩte sacco. Nomo makakwata chao. Mwiso. Kwoou, wardinĩ, my agriculture officers, let us move with speed to the wards ila itanenganĩte chao. Wards ila itaseũvĩtye sacco, iseũvye saccos. Thank you very much. I challenge these saccos to grow, innovate, and uplift our farmers' economic lives. Tetheesyai aĩmi aa maitũ, ti ũw'o? Twĩmũtetheesyai nĩ kenda mwĩkae ata? Mũmatetheeasye. Na Wĩkwatyo Fund, nyie naminie wĩa wa Wĩkwatyo Fund nyie. Mbesa sya ũnenga mwaitũ, sya ũmũnenga, sya ũkũna biashara, wĩa ũla wakwa ĩnaminie. Wĩa wĩ vaa assembly. Nĩmo maĩle ũmina kĩndũ kĩu, nũndũ mbesa syĩ vo, nũke nĩmũnenge mbesa, mwambĩsye kwĩka ata? Ũthũkũma. Yu neew'ae mwavinga mbaka mwai wa kelĩ. Mũinavinga. Kwoou mũtavingĩte, mũtenũkĩte, andũ aa menda mbesa. Kana mwĩasya ata? Mũikwenda mbesa? Mavĩtũkĩthye mwĩao nĩ kenda nĩmũnenge kyaũ? Nĩmũnenge mbesa. So please, you're here. Na nĩnĩsĩ you are very strong people. Endai mũsukume kĩndũ kĩu, tũvĩtũkĩthye andũ aa metele mbesa. Nĩtũngĩte mbesa myaka ĩlĩ yu. Netele mwĩao wĩke ata? Ũseũvw'e. No, enough is enough, bwana. Our people need money. Ala mena siasa kũu, endai mũmine tafadhali, andũ aa menda mbesa, vai kĩndũ kĩngĩ mekwenda. Nengĩ mbesa ti syoo, ti syenyu. Na nĩtũthũkũmaa namo kyaũ? Nesa. Na nĩnĩsĩ nĩmekĩte bidii tũkwate kyaũ? Tũmine kĩu. Nĩmanekie public participation. Endai mũmine nĩ kenda andũ maitũ makwate mbesa. Ladies and gentlemen, animals disease devastate households, but and cut income and restrict trade. Over the last 3 years, we have vaccinated 682,070 animals, benefiting 118,340 farmers across Machakos Town, Machakos County. Aĩmi ala tũmatetheesye ĩũlũ wa indo. Myaka ĩsu ĩtatũ nĩ ngavana wa vaa Masaku, na tĩkasanza ng'ombe syoo me 682,070. Na isu syĩ family 118,340 farmers. Na bado no tũkũendelea. Na nĩmwew'a ve ũla twasya tũkũ advertise. Tafadhali, you guys move in, the chairman of board is here. Nenge andũ maimantha andũ mena experience. Na andũ aa makwa maiona experience, tĩatĩĩe mĩao. Kana mwĩasya ata? Mwamanya ithi. Ladies and gentlemen, this year, we are intensifying the fight against foot and mouth disease and launching a simultaneous countrywide vaccination across 40 wards. Private vets and paraprofessionals will join our teams, and I call upon all qualified practitioners to come on board. Tũthũkũme ĩmwe nĩ kenda nyie nĩenda ala angĩ mainengane ng'ombe sya Masakũ ikoka grade kyaũ? Grade 1. That is what I'm fighting for. Nĩenda wĩthĩe mũndũ enda ũmantha ng'ombe, eũka ũmantha va? Masakũ. Na ĩvatonyeka, it is possible. As I conclude, I wish to remind everyone that today is a celebration of progress and commitment to an even brighter future. I thank everyone who made this event a success, and I thank our farmers for their resilience and dedication. Asanteni sana wakulima wetu. Aĩmi maitũ nĩ mũvea, Ngai namũathime. Na machairman maitũ, our chairman, asanti sana for your good leadership. Nookie neethĩa cooperatives mbingĩ siendee na ĩka ata na ũthela, lakini yu leadership ila mwĩ nasyo cooperative nĩsyambĩĩsye kwĩka ata? Kũkĩla. Together, let us push forward with confidence, empowered, united towards Machakos, where every table has food and every pocket has income. Chakula mezani, pesa mfukoni is not just a slogan, it is our mission. Nĩtakwatĩanĩa, chakula mezani, pesa mfukoni, ti slogan. Nĩtakwatĩanĩa, ĩsu nĩ mission itũ ya andũ ma kyaũ? Ma Masakũ. Na nyie nditonya kĩu nĩ weka, tĩkũna kĩu tĩ ithyonthe as a team. Are we ready to work together as a team? Kĩla mũndũ e vala ũĩ. Gavana wenyu wa vinya, eka kĩla ũkwĩka, vala ũĩ, naku enda vala ve group ĩsu yaku vala ũĩ, wĩke kĩla kĩseo kĩtonya kwĩka ata? kwĩkĩka, ũkethĩa syĩndũ ila tũũneena nĩ sya ũnenevya ikundi sitũ, sacco sitũ, cooperative sitũ, eh? Na andũ aa makwa ma kĩnene kĩu kyonthe nĩkyenda agriculture-nĩ. Nĩendai, ndina CAIPs vaya. Eh? Nĩaka vakuvĩ godown nyanya. Na isu nĩ sya andũ ma Masakũ. Nĩenda mũke tũ produce tomato sauce, tũ produce mauta ma avocado. Ti sawa? Eh? Kaawa, tongele ithii, tĩkaeka ũtea andũ kaawa ũte mũthie. Tũthie kaawa witũ, umae kaawa wa kyaũ? Wa Masakũ. Tĩamũke, nĩ kũkyee. Mbaitũ nĩ kũkyee. Na vai mũndũ ũkatũtethya. Mũikakengwe nĩ mũndũ. Nobody will come and help us. No ithyĩ ene tũkĩlile, tĩkwatane na tĩtethye. Na twakwatana, Ngai nĩwendete Masakũ. God loves Machakos. Na nĩbilivĩa kĩvĩla kĩĩ ti kyakwa, nĩ kyake. Nĩ kya Ngai, nyie nĩ o vava, nĩthũkũme wĩa wake ũla ũkwĩka ata ũkwenda, nĩ kenda ĩla nĩmina wĩa wakwa, eũkambĩa, "Mwanawa, ũka, nĩwathũkũmie wĩa kyaũ mũseo." Nakwa nĩmwĩa mbaitũ, ndiũtonya nĩ kyaũ, nĩ weka. I can't do it on my own. Na ve maofisa makwa ala manathũkũmie wĩa mũseo mũno, ala mananĩtrainĩaa youth. Kĩla ũthi ndamarecognizeĩte, please. Two outstanding officers. Michael Eva Makiti. Mukiti. Na Eunice Kavata. Nyie nĩenda ũmũtũngĩa mũvea mbee wa kĩla mũndũ. Namũtũmie syananĩ syakwa, mũyaanũma kyaa, mwathi mwekala nesa na syana syakwa, na mwaitrain, Ngai namũathime. Endeai na kwĩka nesa. Na chairman wa board, these are good officers. I want them to be rewarded. Thank you for taking care of my youth. Ĩla wenda kũkita ngoo ya inyia mũndũ kana ya ĩthe ya mũndũ, sũvĩa syana syake. Nĩtakwatĩanĩa, yaani mwanzũvĩa syana ithi syakwa, you touch my heart. I want to thank you for that. God bless you. Ndiminĩa nũndũ masaa nĩ mathi. Mbaitũ, nyie nĩmwanengie kĩvĩla nĩmũthũkũme. Na saa ingĩ nĩkalaa nthĩ ngekũlya ĩ, keka Masakũ ĩno yĩ ngavana wa mũndũũme ĩ, nũũkimwa na ndeto ila nĩkimawa nasyo? Eh? Keka ve ngavana wa mũndũũme nũkimwa ndeto ila ĩkimawa nasyo? Eh? Syĩndũ mbingĩ sya ũvũngũ. Nĩmũlilikana ndĩtie o kĩvĩla kya ngavana 2013, mamũeteie ũvũngũ waĩ mwingĩ. Tiw'o? Maimwonia ũthũku waũ? Wa Wavinya. 2017, ala mamũtavasya ũthũku wakwa, weethĩa ona mayĩtia kĩvĩla, naminanĩa namo 2013. 2017, nooka neetia kĩvĩla, nĩmwambĩkie nesa, nũndũ Ngai nĩwĩsĩ nĩ kula isu nĩnavĩtie. Nĩmũlilikana? Na Ngai e ĩtunĩ nĩwĩsĩ. Na vavikie vandũ Ngai ambĩa, Wavinya, kilya kaũ ti wakwa wĩ naũ? Wĩ na mwene. Nyie navindya, na myaka ĩsu yonthe, mũyaaĩw'a ndisyoka vaa Masakũ kũka ũthũngũta mũtũa. Mwaĩw'a ndisyoka vaa Masakũ kũka ũthũngũta. Nyie nooka ĩvinda ya kyaũ? Ya campaign. Nũkĩte kwĩtya kyaũ? Kĩvĩla. 2022, mwambĩka nesa. Through Ngai, nakwata kĩvĩla kya ngavana. Kĩla ndonya ũkũlya, no ũseo mũndũ akaekwa akathũkũma wĩa ũla Ngai ũmũnengete. Na nĩenda ũtavya ala mesĩla kũũ Masakũ ĩno, maineena maka sya sithite make ũsisye skati. Make ũsisya kyaũ? Ndyasakũiwe na aũme. Nasakũwa na aka. Nasakũwa syana ii syakwa. Ia. Inyw'ĩ vai kĩla mwonie vala nĩ. Na mwana wa vinya nĩwĩka ata? Yu maimbũthya-ĩ, nũũ ũla meũvũthya? Ti inyw'ĩ meũvũthya? Ĩ, na now'o ũkwona mũkwĩwa asu angĩ meũtembea na asu. Ũtonya ũtembea na mũndũ we, nĩnengane example. Wĩ kĩng'ei, na wĩtembea na ing'ei, na ũyambĩĩsya kũuma kyaũ? Ing'ei. Nĩtakwatĩanĩa? Nĩmũkwona? Yu-ĩ, mũndũ etembea na atongoi ma Mokamba. Na isyoka yasya Akamba nĩ kyaũ? Na atumanu. Na Akamba ala mevo asu atongoi asu maikũnanga kyaũ? Moko. Nũũ ũla mũtumanu? Ala maumwa mũno naaũ? Ona ithyĩ tũineeumwa. By the way, ithyĩ tũineeka ata? Ala maneawa mai na akili nĩ kyaũ? Na asu nũndũ wa ũta mbaĩ. Ĩvu yaku tiyo Kenya. Ĩvu yaku tiyo Kenya, na tiyo kyaũ? Ũkamba. Na tiyo Masakũ. Amwe me silikalĩnĩ myaka ĩsu, ekai nĩmũtavye, budget ya mbee nĩtĩnatũmĩie nathela. Ya kelĩ, ya silikalĩ nĩnene ya county na nĩnene ya national. Ya mbee nĩyavĩtie. Ya kelĩ nĩyavĩtie. Ya katatũ nĩyavĩtie. Ya kana yĩendee na ũthela. Nĩtwoka taetewa syĩndũ, na budget ĩno ya kĩpindi kya Lala Salama, syĩndũ isu ikathela ĩndĩĩ? Keka nũtwendete, keka nũtwendete, embwa okie mwaka wa mbee na wa kelĩ, ũndũ ũnaendie Kisumu. Kana ĩndĩ maitũ ngũneena naĩ? Kauti kaw'o? Kembwa nũtwendete na nũnendaa kwĩka maendeeo Masakũ ĩno. Embwa ookie kuma asakũwa ta president wa kyaũ? Wa Kenya. Yu nũndũ nũkwenda kĩvĩla, na nũĩsĩ mwana witũ nũkwenda kĩvĩla, okĩte ũthũngũta mwana witũ vaa, kĩu kĩitonyeka. Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Ka mũsyĩ ketawa kakeka ata? Kaketĩka. Na kĩvũthya no kĩthũku. Waona mũndũ ũla wamũvũthya mũno maishanĩ maku, ũyĩsa ũthi vala ũĩ, ũkambĩĩsya ũmũneeny'a na ndaĩa, nũndũ nĩwaũvĩtũkie aneneva. Kĩla ũsu, kĩla Ruto ũkũlea, nokyo ũkaya. Nũndũ mũsumbĩ, na nĩneena ndeũkĩa, ndiĩsaa kwa mũndũ, na ndikomaa kwa mũndũ, na nĩ mwĩĩtu wa Ndeti, na ngaũngamaa na mbaĩ, na ũla wauma mbaĩ, ngaũngamaa ta mwĩĩtu wenyu, ngamwĩa haiwezekani. Ngamwĩa vaiĩka ata, vaitonyeka. Wasyaiwe ĩmwe na ũkakw'a kyaũ? Ĩmwe. Ndwaĩle ũka vava ũkavũthya mbaĩ, na ũitũmĩa atongoi ma ĩ mbaĩ kwambĩsya ũthĩny'a kyaũ? Mbaĩ. Ĩla teewa ĩ, Kalonzo nde na akili ĩ. Ĩ? Ũla ũte na akili ũla wewa nũ? Number one, asu maũngamĩte vau vakuvĩ namo, nĩmo minus. Maina kyaũ? Maina akili. Ĩla taumwa, taumwa ta kyaũ? Ta mbaĩ. Mbaitũ ĩvinda ya kwosa Mũkamba na anau mwĩ vava. Anau mwĩ vava na brothers syakwa, custodian ma mbaĩ nao. Custodian ma mbaĩ nao. Ala maĩle ũsũvĩa mbaĩ nao. Na sisyai, asu meũtembea nake onthe na aũme, lakini aũme asu ndyĩsĩ kana maumĩte Masakũ ĩno yitũ. Ala maĩle ũsũvĩa mbaĩ ti inyw'ĩ. Ala maĩle ũprotect mbaĩ nao ti inyw'ĩ. Na maitembea kũũ mayasya ĩ, aithyĩ tũikwenda maendeeo, hatutaki maendeleo. Nĩmũkũlya ĩ, ko nĩtumanĩte ata? Ta gavana wenyu, ko nĩtumanĩte ata? Ndiĩwa andũ makwa nĩmekũetewa kĩndũ, ndilea, ndiĩsa ũlea na Ngai nĩ ngũsĩ. Nĩtakwatĩanĩa? Enda ũmbetea ona kyaũ, nĩeke ata? Aete. Mũikakengwe ametembea mayasya ĩ, andũ aa maikwenda maendeeo, maikwenda ĩ, kĩvĩndĩ kĩĩ kya Lala Salama nĩ maendeeo meva asu mwenda ũtũetea? Lakini kengwa mevo, etai, nĩtĩmosa. Lakini twavika 2027, no kĩkũta andũ ma kyaũ? No kĩkũta andũ ma kyaũ? Ma Ngelanĩ. Tamba ũvingũa hoteli yu. Nĩtakwatĩanĩa? Ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũvingũa kyaũ? Tũvingũe hoteli. Nũndũ ona taetewa mbesa, nĩ ila sya malelũ maitũ makwamĩte mbee wa thanthatũ ma lami maĩle ũminwa nĩ national government mataaminwa. Nĩtakwatĩanĩa syĩndũ project ila syonthe mataamina maete mbesa tũkanye. Lakini mũikanya mũvoye. Nĩtakwatĩanĩa. Tyo mwĩsĩthye tĩ ma Ngai. Nĩũnengwa kĩndũ kĩkeka ata? Nĩũnengwa kĩndũ kĩkaũthũkya. Wanengwa mbaa, nyie nĩ Mũkatoleki na mbaa ĩkũ. Wanengwa ĩka ata? Kembwa wĩ wa Salvation Army ũkeka ata? Kembwa wĩ wa AIC tyo wĩsĩ? Kembwa wĩ wa Evangelical tyo mwĩsĩ? Tafadhali. Mavingũa hoteli nĩtũũya, lakini tũũngame ta mbaĩ. Na nĩmũtavya ta nĩ gavana wenyu. And it is clear in my heart. Kalonzo nĩwe ũkũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Nye ndyaaĩw'a ũndũ ngwĩw'a yu. Nĩtakwatĩanĩa. Ndinaĩ Kĩkũyũ ĩso yĩyai. Mwĩnatwonie twendete kũu. I am telling you. Nĩneeiwe. Ithyĩ tĩ namo, na angĩ tĩ namo, tĩambĩĩsya na kula milioni 12. Ũyũ akatũkwatĩa va? Na for sure, mo nĩmaisye Kalonzo nĩwe monenga kĩvĩla kya kyaũ? Kya ũsumbĩ. Kwoou ĩ, nĩmũkũlya ĩ, andũ aya meũthi maianangĩa mwana witũ ĩ, no tũmina no namo kwĩ o masaa. Nĩmwĩsĩ ve tũulua andũ ĩ? Twĩ tũulua kyaũ? Ndũa. Na mwaitũ ambĩie ĩ, kĩmena kya mũndũ wa mũndũ kyonekaa methonĩ, na kĩla kĩngĩ kyonekaa ngelenĩ mwene ivĩndũka. Nye ndi ndũũ na kyaũ? Na tũulua ndũa. Nĩtakwatĩanĩa. Tyo mwona ve tũulua ndũa twingĩ. Tũkwenda kũulua kyaũ? Ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba tĩkakwatana na tĩkaũngama tĩ kĩndũ kĩmwe. Na tĩkoma, eka ũndũ mekwasya Kalonzo aisye nĩ vomwe, ve ũmwa, na vayetwa, na vaikusw'a. Na vaikotwa. Ve ũmwa, na vayĩka ata? Na vetwe, na vayĩka ata? Vaikusw'a. Na vethi vailye kyaũ? Na ithyĩ tĩeke kũatĩnja ng'endu. By the way, tĩ athwii mũno ithyĩ Akamba. Na vai mũndũ, eka nĩmũtavye, kembwa ve andũ ona wasisya kavila ila ingĩ syendaa ũthũkũma nake na kwĩkala namo nesa nĩ mbaĩ ya Mũkamba. Ithyĩ tĩ aseo, na Ngai nũtũathimĩte, na Ngai nĩwendete Ũkamba ũũ witũ. Tũũngame tĩ kĩndũ kĩmwe, nthoni ĩno yĩ Ũkamba tũvyaĩe, namwĩa, Masakũ ninyie chivu. Ũla ũsakũaa nini? Mũsili nũũ? Ũla wĩ kyaũ? Akwatanie na kyaũ? Na raia. Tiw'o? Nũndũ ovisi syaisyo mthew'a wĩ wa chifu na raia. Tiw'o? Makamantha o mũndũ ũla mũseo ũtonya kũtetheesya kyaũ? Chivu. Yu chivu ndeũmũkũlya mũnenge o kĩsoi. Ndiũmũkũlya mũnenge mwano. Nĩtakwatĩanĩa. Mũnenge mwana wĩva? Ũũ. Na eka nĩmũtavye, nĩneew'ie angĩ maimũvũthya, mayasya mo ti ma ũthi ũtulĩlya andũ ndu, ti ma kyaũ, naĩ ma ũvũngũ, manasyaa kĩsoi ona ti wa kũũ nĩ wa Mbooni. Makekĩa tũla twĩndũ twĩtawa tũ TikTok. Ũũ nĩ mwĩombe. Na nĩ mwĩombe katemi nthoka. Naĩ nĩsĩ kwoo. Na nĩ mwĩw'a kwatangwa. Vava nũlo andũ ma Mũmbũnĩ mwĩ va? Kwa kĩsoi nĩ va? Nĩ va? Ti va Manza? Yu kembwa andũ meũka makamũkenga ona mũndũ wenyu ti wenyu ĩ. Asu makamũvia nakũ? Na kĩsoi nĩ sawa. Tĩmũkũnĩa tũkomboe mbaĩ, lakini nĩenda ũmwasũa kĩndũ kĩmwe. I have worked with him. Mwana e vitii. Na nye nĩkwatĩanĩa na andũ me vitii, ona mawaziri aa makwa ĩmesĩ, ona athũkũmi aa makwa ĩmesĩ. Mũndũ ũte vitii nye ndi wĩa na kyaũ? Nengĩ tĩtwaana va? E vitii. Nũndũ ũndũ ĩtemethetw'e malelũ, ũndũ Ai, Kĩsoi nũnzembethisye mũno. Na bursary. Mwana ũyũ ambĩkĩte kyaũ? Ngea ya kyaũ? Na yuĩ, mũinenge aya meũmbĩkĩa ngea. Nĩwĩsĩ mo no aninangi mbee wakwa. Moka mauma two, nekĩwa, auma one, nekĩwa two, ayũka, ngakĩla ngathi three. Ti sawa? Kwoou tafadhali mũkwate mwana. Number one, Kĩsoi nĩwe walĩsilye kĩvendela. Na there is a significance in this. Na Akamba ĩmũvoya na tũvoye. By the way, tũvoye. Nĩmũnonie vandũ andũ manengwa vau nĩmũĩkyasĩa. Vau nĩmwĩyusũĩsya. Nĩtakwatĩanĩa. Kĩsoi ũyũ, ve Kĩsoi ũla wambatisye kĩvendela Mount Kenya. Kĩsoi ũyũ nĩwe ũkũtũkĩlĩlya kĩvendela kya ũthi State House. Andũ ma Mũmbũnĩ nĩmũtũkĩlĩlya kĩvendela kya ũthi State House. Andũ ma Mũmbũnĩ nĩmũtũkĩlĩlya kĩvendela kya ũthi State House. Asanti, asanti, Ngai namũathime. Na andũ ma Mũmbũnĩ nĩsĩ mwĩ andũ ma kĩsua. Na andũ ma vaa Kasinga, chairman nĩwambĩtya wa vaa Kasinga ivĩla 150. Wĩthĩe, nĩwĩsĩ nĩ kwake ũmũnthĩ. Na mũndũ woka kwa mũndũ nũkwata opportunity. Ivĩla 150 nũkwata siasa, andũ maku mũkekalĩlaa mũisama. Kĩla kĩngĩ wetie kyaũ? Kĩla wetie fertilizer, tĩmũaĩa o ũndũ tũkwaĩa ala angĩ, tiw'o? Tĩna mbesa sya fertilizer, na tĩnengane ũndũ tũkwaĩa ala angĩ. Kwoou wenyu no mũkwata ta thoo ũndũ tũnenga ala angĩ. Ti sawa? Aya, lelũ nganga ndũmina ũvoo wa lelũ. Eh? Yes, so you go, look at that. Nyie natatie nĩ CAS. Nĩmookie mambĩa menda ũseũvya kĩao vava, na namathooea syũma syaĩ mbingĩ mũno. Ndyaumya serekalĩnĩ, ninyie namanengie na mbesa syakwa maaka kĩao kĩu. Yu enda ũkĩsisye ĩngĩ kana kĩ sawa, ũmanye ũndũ wĩkaa nũiseũvya lelũ ũsu ũngĩ. Kĩla kĩngĩ, vaa ve ũng'ei wa kaawa ũendee, na ala meũya kaawa mĩũndanĩ, ve andũ meũya kaawa mĩũndanĩ, na ala meũya kaawa mĩũndanĩ no twĩsĩ kĩongozi woo nũũ. Your days are numbered. Asyai aa maitũ maithũkũma, mũndũ akavanda kaawa, akathooa fertilizer, akathooa pesticides, naku ũyũka kũya kaawa ka kyaũ? Kake. Kwoou ala meũya kaawa mũũndanĩ, manyai your days are numbered. Your days are numbered. Tĩmũsisya tĩ inyw'onthe, na mamakwata mayũya mũikamoae, matwaai iseli. Nĩtakwatĩanĩa? Mũikamoae, makwatai mũmatwae kyaũ? Volisi. Ti sawa? Asante, Ngai namũathime. Kĩsoi, I wish you God's blessings. Andũ ala makwa ma kĩnene moki. Na by the way, nĩmendete mũno. Nĩ mwana mũiko, nendete mũika mũno. Na nĩmũtavya MYS. Aya, nyamazeni basi, nyamazeni basi. Nĩmwĩaĩ, MYS, tiambĩsya recruitment. Kuma mwai ũũ, in fact, kuma kyumwa kĩĩ kyũkĩte, tiosa syana 1,500, na tiosa syana kĩla ward. Kwoou, syana ila syaminie standard 8, syaumĩa, maybe nũndũ wa fees kana syeka, sithi sya apply. Ala maminie form 4, namo nĩmathi meke ata? Ma apply, nĩ kenda syana ithi ilike Machakos Youth Service, tũma train, na tĩkaa kĩndũ kĩtawa formation. Formation ĩsu tĩmavundĩasya ũndũ kwĩkala na ala angĩ nesa, na maivundĩw'a ndeto ya Ngai mwai ũmwe. Mwai ũmwe tũsyumwa itatũ, tĩima vamwe, tĩimavundĩsya, mamina mayĩkela pass out. Nĩmonie ala mekĩte uniform ma pass out. Tĩyĩka pass out ĩsu. Tweka pass out, tĩimosa tĩimatwaa tũsyĩtaa Center of Excellence. Center of Excellence, maithi maitrainiwa. Mũndũ ayĩka kosi ĩla ũkwenda, nĩ ya saluni, nĩ ya DJ, nĩ ya ũĩmi, nĩ ya kyaũ, mũndũ ayĩka kosi ĩla ũkwĩka ata? Mamina, mayĩka mũtiani. Meeka mũtiani, mavĩta, tĩimanenga mĩio ya ũthi kwambĩsya kyaũ? Wĩa. Nĩmũnonie ndinengane mĩio? Ma saluni namanengaa, ma catering, ma DJ namanengaa. Ũla kĩla mũndũ, ma plumber manengwa mĩio ya ũthi kwambĩsya wĩa. Kwoou, syana sitũ ila syĩ mĩsyĩnĩ, tafadhali, ĩla twambĩsya kũthi kũka kĩla ward, tĩyosa syana, tũsisye, mũsisye ala avinyĩĩe vyũ. Ve mũsyĩ mwĩsĩ, o na ũyũ, makamotetheew'a mayĩka ata? Mayumĩla. Na mwĩmbwe mwĩ very firm. Mwona andũ mayĩka syĩndũ sya ũtumanu, leai. Serikali ti yenyu. Vai kũla mũvika, nye ndavika. Yu nye no nose kana ka Wavinya ngakatwaa MYS. Mwĩaĩle ũsisya ndũanĩ kana kala kaĩle kwoswa kakatwawa MYS. Nĩ kenda mũsyĩ ũsu wĩke ata? Silikalĩ ĩno tĩmĩtongosya nĩ nenyu, nditongosya nĩ weka. Kwoou wona vandũ kĩndũ kĩithi naĩ, ũngamaa ũkasya kĩyenda ata? Nũndũ mama ndenda syĩndũ ithi ata? Mũndetheesye mũtw'ĩke asikalĩ makwa. Kwoou asanti, Ngai namwathime, na nĩenda mũnenge inyw'ĩ mwĩ maũ. Mũnene wenyu etawa ata? Mũnene wenyu etawa ata? Etawa ata? Etawa ata? Kalonzo. Mama, mama nĩ wenyu. You know mama will always be there. Tiw'o? Mama will always be there so long as God keeps me alive. Tiw'o? Lakini mũnene ũla witũ ĩ, etawa ata? Kalonzo. Etawa Kalonzo waũ? Wa Musyoka. Etawa Kalonzo waũ? Wa Musyoka. Nengei Wiper ya Kalonzo. Wiper! Komboa Kenya. Wiper! Komboa Kenya. Wiper! Komboa Kenya. Nengei Wiper ya the sixth president of the Republic of Kenya, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Wiper! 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 Nĩenda mũnenge Wiper ya Kĩsoi. Namwĩa Kĩsoi, mũmbĩe Kĩsoi va? Kĩsoi va? Oke atetheesye mama wĩa, tiw'o? Nĩwĩsĩ Kĩsoi ĩ, ngambĩsya ũtembea nĩ nake vava, avika lamini mbee waũ. Tiw'o? Andũ anini tĩyenda ũmekĩa kũndũ makatũtetheesya. O na mũtumĩa ayũka ũkũa ndambĩasya ũvundĩsya syana kyaũ? Wĩa. Tiw'o? Nĩ kenda nakwa ndiuma. Aa meke kyaũ? Nengei Wiper ya Kĩsoi. Wiper! Nĩenda tolote mbunge yĩ ngalĩ va? Na ithyĩ tĩ ma Yesũ. Kĩla twathĩsya syĩtwanĩ ya Yesũ nĩkĩmbĩw'a. Nũndũ ithyĩ tĩthaithaa Ngai wĩ kyaũ? Tĩthaithaa ngai sya kyaũ? Kĩsoi! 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 Asanti, asanti. Kĩsoi, ĩĩ yĩ official function, lakini ketha nĩ o ndatĩka ĩmwe. Aya. Bwana asifiwe. Ataĩwe Yesũ. Amama maitũ mbĩkange ũna ethea maitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo, mwĩ aseo, mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩ Anthony Kyalo Kĩsoi. Mwĩsũkũũ wa Tumbo wa Ngĩlaĩ, nye nĩ Mwombe Nthokako Katemi, Aombe hai. Hai. Mwĩ va kwatangwa, atangwa hai. Hai. Mbaĩ ya Mũkamba hai. Kya mbee nĩtũngĩa Ngai mũvea. Ĩla ĩngĩ nĩmakũlya ĩ, wĩ nzũkũlũ kwaũ? Nye nĩ nzũkũlũ kwa Iĩnĩ, na ĩla ĩngĩ kwa Mũmũtei. Ĩsi nĩ o Gen Z, isu no nĩende na ũvundĩwa na atumĩa. Lakini yĩngĩ nĩ mbwacho. Nĩsĩ. So I'm privileged, kya mbee. This was not a political thing. This was a development project. Ĩla yetiwe kĩsionĩ kitũ, na ndiĩsaa kũka. Lakini newa o numĩle tondũ yĩ kĩsionĩ kwitũ. Na Her Excellency with your team, thank you for the good work you are doing to our community. and not even Mumbuni North, but Machakos County in general. I know there are representative across all the 40 wards meva mokito benefit program ila siendee sya Ministry ya Agriculture. And one thing I'm appreciating about your work, it is the work you are doing for the young people, for the youth. May God give you the grace to lead. Umalize hii miaka ukiwa with very good health, alafu tukurudishe tena, tumalize hii ingine ikuwe miaka 10. Ama mnasemaje, watu wangu? Mama anatosha ama hatoshi? Mama anatosha ama hatoshi? One thing I've been following about Her Excellency, even before I joined politics, nĩ syĩndũ ila ũnekaa akatĩte across all the ages in development, from sports, the Ministry of Agriculture, women empowerment, the youth, everything. Na kĩndũ kĩmwe I've learned, it's about this thing they are calling agripreneur, ambapo ma incorporate the young people na matters concerning agriculture and the digital world. My young brothers and sisters, may you go and conquer and train our young one and support our parents ala matekwelewa nĩ syĩndũ sya digital. Sawa sawa. Kwa andũ makwa ma Mumbuni North, kyo vala twawetie, kyo vala twawetie, kwendanĩ kwa Ngai, matukũ 27, mwai wa 11. Kyo next week but one. Kyo vala twavangie. Isamũ syoka twinaisye tũye. Syoka syĩke ata? Syoka syĩke ata? Na kura kwaũ? Mungu awabariki. Thank you so much. Kaa nĩ kaũ? Kaa nĩ kaũ? Nĩnĩsĩ nĩmeetete. Tafadhali. We, ala me tũmotanĩ tũu ĩũlũ umai. Get down. Umai pyũ. Our farmers, please, our sacco, our team, team ithi tambĩisye ground, endai mwĩkwate nesa. Ve angĩ they think that they are not, they might not work, but those are naysayers. Tiw'o? Let us go, ma CDCs maitũ, tafadhali. Na ũndũ tũnaisye, ithi syĩtwa, we are going to launch ii demo sites. We are going to come officially vandũ vamwe, tũmwĩte inyonthe, tũke tũ launch demo sites isu, nĩ kenda andũ mone kĩndũ kĩĩ nĩ kya w'o, ti kya kyaũ, kya ũvũngũ. Nye ndikwataa kĩndũ ndeka ata, nũndũ nĩmbĩthaw'a nĩtongoew'e nĩ Veva Mũtheu. Asante, Ngai namwathime. SACCOs, do your job. Empower our farmers. Equity Bank yambĩĩsye o tenyu. Aĩ nĩ vitii na discipline. Mwembwe mwĩ na vitii na discipline, SACCOnĩ syenyu nĩsyĩkũkĩla. Wĩanĩ vai ndũũ. Mũndũ osa, ona kembwe ndatonya kwĩva, ĩw'ana nake, aũnenge time. Akwĩa kembwe umĩte mwaka ũmwe, kembwe ndatonya. Akwĩa myaka 2, nĩ sawa. Nake asya myaka 2, aĩvae. Ũndũ waĩle kwĩka ata? Nĩ kenda angĩ makwate kyaũ? Mbesa. Aĩmi maitũ ma kaawa mũivaa. Mbeũ ti ĩsu ndyamũetea. Ndiendeea na ũmũtetheesya. Vava mũyũthooa mashini ĩngĩ mpya. Ti vaa Kasina. Mũyũthooa ta vava methooa mashini. Ala ma vaa meva mokĩlye moko. Mũyũthooa mashini ĩngĩ. Tũeke kwasya kaawa. Wĩthĩe tũumya quality nene, tũtekwasya kaawa kaingĩ. Na tweeka ũu mbesa nĩsyeka ata? Na nini ithi sitũ tũyĩkĩa tiles. Kũu tĩvaka langi, tĩeke ũvaka kyaũ? Langi, tĩkĩe tiles. Na tĩyaka store, mũikwaka store ya kũia kyaũ? Wĩthĩe kaawa ve vala tũkũia, na syĩndũ ila ingĩ ve vala mũkwĩka ata? Kĩlasi ĩkyambata kana kĩinambata? Mwĩw'a mama amũtwaĩte ata? Nĩw'o? Mwĩw'a amũtwaĩte nesa? Nĩmũngwatĩĩa? Nakwa ngũmũthũkũma. Nasya nĩwetwe ndeka ata? Nĩwetwe ndeka ata? Nye nendaa kwĩka nesa. Neeka nesa Ngai ew'a mũyo nakwa nĩnew'a kyaũ? Ũmũnthĩ Ngai nĩwew'a mũyo kana ndanew'a? Ngai ndew'a mũyo. Na Ngai aitongoesya Masakũ. Masakũ yũkĩle syĩtwanĩ ya Yesũ. Nĩtakwatĩanĩa, kĩla kyonthe mũndũ wa Masakũ ũkakwataa kĩkavĩndũkaa kĩkatw'ĩka kyaũ? Thaavu. Masakũ yĩtw'ĩka kaunti ya ũsyaĩĩaw'a nĩ kĩla mũndũ. Kĩla mũndũ nathi etũme, o ũndũ Wavinya wĩkĩte ata? Wĩtũmĩte. Youth, endeni mjitume. Tunaelewana? Endeni mfanye nini? Mjitume. Let nobody in life tell you that you cannot make it. Yule kwa hii dunia anakwambia hauwezi, huyo sio rafiki yako, wachana na yeye. Yule anakwambia uingie kwa bad company, is that your friend? Yule anakwambia mfanye vitu mbaya, huyo ndio rafiki yako? Huyo ni mtu hata uko supposed kumwacha kabisa. You know, me, if I meet people that want to destroy me in my life, you know what I do? Si mko na keyboard? Eh? You know what you do? Mnaenda kwa keyboard, mna press nini? Delete. Si ndio? Una delete hiyo mtu kwa keyboard, unatokana na yeye na ukuwe focused. Hakuna mtu atakusaidia kwa hii dunia kama wewe hujiwezi kujisaidia. Ona Ngai atetheasya wĩkĩte ata? Mwĩnengiwe kĩsomo, mwanengwa kĩla kĩndũ. Kĩla kĩngĩ nĩ kwĩkĩa vitii na kũvoya Ngai, nũndũ Ngai ũla wamũetie va aĩ na kĩtumi kĩseo ĩũlũ wenyu, na nũkũmũtũmĩa kwa wĩa ũla wĩkĩte ata? Ũmũnengete. Asanti mbaitũ, Ngai namwathime. Na youth yakwa nyie nĩmwendete. I love you, my children. God bless you. Alafu tuombewe. Hello. Proceed. Your Excellency, the farmers of Victory mena gift makwenda ku present to you. So Amos, I call upon Amos to come and present the gift. Thank you. Bwana Gavana. Madam. Nũndũ wa twĩka nesa na ĩkala twĩka nesa. Nĩtwendee na ĩka kĩndũ kĩtawa diversification in our farming. Nĩvo ona vaumĩte maiũ aa, maiũ maina masokonĩ vaa. Vaumĩte mĩũndanĩ ĩla yitũ. Nĩwene kaawa kaaya. Tengetye kaawa ku mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kana ndũkatyangie. Kaawa ku nĩw'o waya ngewa ya value addition. Kaa nĩ ka mũsũ, nĩ value added coffee. Nĩtwendaa kũnenga ta gift. Ũsu nũsyaa kuma ka mũsũ. Na ũyũ nĩ wa mũkũ. Farmers Cooperative Society. Isu value addition ila tũendee na kwĩka kana syĩndũ ila tũendee na kwĩka. Teni haraka. Leta mbuzi hapa. Mũtongoi TV. Atumia ile mayokeli.